Po, che di da bellezia, ciel blau, soleil e temperaturas da gelar. Sot minus 10 grads. Temperaturas idealas per ir cun petinas. A nus essan oz a Scuol e lein saver tge drovi insomma per saver ir sil glatsch. In che en acziun per che dat in bien glatsch, oi el cheu. Gian Clà ha gia vegl luvrar baul e damaun cun ina maschina. El ei vida far ils cantuns dal glatsch artificial. Ma bun di! Bun di! Ma quenta che ina pintga maschina per far quei entir glatsch? Quist es ün pa pitschna per far il tot il glatsch. Quella dovraina be per far ils urs bel, els chantuns pulir our la naiv cha i dà da la glieud e per far ils urs quai chi culain, quai chi'd es pü chod. E davo vaina alura üna gronda üna zamboni per far üna dretta al glatsch. A meins gest per la zamboni. È vera. Ah, quella maschina. Questa es la zamboni. Fa signora. Com veia ella? Quist es da l'an 74. Valga 50 ons. Ha, veglia sco ei. Denton avon che ir culla Zamboni se da far ina duas controllas. Miracel cun ti tschentaus en endretg, ha be controllar igl ieli dalla maschina. Quei fa Gian Clà adina avon ch'el va sil glatsch cun ella. Cun quella gronda maschina vegn il glatsch schubergiaus e tiraus. E co quei va exact, mo uss. Co er otras maschinas da far glatsch ha er la Zamboni da Scuol davovart ün grond curté. Quel es jüz e privlus e perquai zoppa bain sot la maschina aint. La Zamboni tira quist grond curté sur il glatsch via e glima davent la fina vetta süsom il glatsch, chi'd es plain sgraffels dals patins e naiv. Grazia ad üna gronda lindorna vegn quista puolvra da glatsch transportada direct sü aint il grond vainter dal Zamboni. Al glatsch limà tschüffa lura üna nouva vetta d'aua choda chi corregia las ultimas ondinas e foras e gela lura immediat. Inavo resta ün glatsch perfet, glisch sco ün spejel. Vesa aunc cool, aschia einiga. Poss provar? Provaina. Se grev. Prova. Bo senza. Hai, che è important di saver. Ma almeno senza studio e lura possa muossar. Quist es il gas, quel po ir sü amo fin sün Ah, quel è il gas. Quel es il gas, po ir sü fin sün tant circa. Sì. Fin a qui a vezza, vot fin sün 3000. Sì. E lu semetta el sin voia per l'emprema ga mia veta cun ina Zamboni. Sperts sun jeu buc propi. Aber jetzt ei gie buc il principal sin ina Zamboni. Also qua c'è schon noch ina coole lavur, fans bugen quei. Hi hi. E tgei che ei adina da far cu ins ha jamau naven la fina cozza sisum il glatsch, ei è svidar la Zamboni. Quei oz suenter miu viadi emplenida cun neiv. Gian Clà gida da svidar. Gut, sauber Giancarlo, bella, tip top. Ussa prender vi d'implir l'aua e lura pudain davo far amo bel glisch al glatsch, far bel che glüscha lura darcheu. Jetzt è denton in pau pli heikel. Quai es ün pa pü heikel, hai, là es eir bun sche fa forza il profi, perche in schna resta jent pizzins qui e pizzins là e davo es tot il glatsch. Cunquei che la maschina a Scuol ei in ver oldtimer, vegn il glatsch preparaus en dus pass. Emprem vegn il glatsch jamaus e sco secund vegni sprizzau aua. Las maschinas modernas vegnan da far tut da Cun aua caulda da 40 grads va el oz sul glatsch. Quell'aua fa ch'el glatsch terligia ad ella fa è che dat ina surfatscha uliva. Mo co funcziunescha insomma sche in glatsch artificial che sa è vegnì fatgs sche las temperaturas ein pli migeivlas? Er schi'd es hoz propa fraid, culs patins s'poja ir a Scuol eir schi'd es ün pa pü chod. Quai grazia ad ün simpel tric. Sot quist glatsch es installà ün sistem d'uders. Quist sistem va via e nan e via e nan e via e nan e via e nan e via e nan sot tot al glatsch via. Tanter als uders esa be circa dus dets distanza. In tot daja uschè bun 24 kilometers uders. Tras quists uders cula ün liquid fich fraid, per tour precis üna chemicalia cul nom ammoniac. Al glatsch vegn uschè sfardantà da sot insü e nu algua neir na schi'd es sura temperaturas ün pa pü chodas. Eir scha'l glatsch es sura sco adüna our da aua normala, as discuorra pro ün tal indriz d'ün glatsch artificial. Ed ussa mein se gest al coc da quei indrez che gela il glatsch artificial. Saluti Mario. E ciao Giancarlo. Funziona tot? Hi, id es tot in uorden, ena giusta controllar scha'ls ventils sun sun sgürs e chi nu po soura ningün ammoniac our da quist tanc ingio ch'el nu stess. E ammoniac anche? Ammoniac vain aint qua, 2700 liters ammoniac e quels van lura tras ils büschens ora aint la platta da glatsch e tuorna lura darcheu inavo aint quia in fuorma da gas e lura vegn darcheu fat gnir liquid. Ed ussa duront dis da ferdaglia sco oz, minus 10, minus 15 grads, drovi lu è igl ammoniac che sferdenta? Also in nu dovraina pü l'ammoniac per sfredir, però l'ammoniac es listess ora int la platta. Cioè schi vess da gnir uossa cur chi vegn lura il sulai vers mezdi, schi ch'el ha la pussibiltà da s-chaudar, scha la platta da glatsch vegn massa choda. Ah, qui vezzas amo Giancarlo co chi funcziuna tot, il tanc d'ammoniac, la platta da glatsch, las lingias chi van ora e lura podain adüna controllar cullas lüminas, scha tot ils ventils funcziunan eir. Verd es quels chi sun avert, cotschen sun quai chi dess serrà. E uschè vezzas cha tot chi funcziuna. Quindi ti striegn da far glatsch artificial, Precis. Hai. E uossa vess da dir amo da rau al glatsch natüral, perche quel sia lura eir pront per cur chi vegna la glieud. Bien, nu mainsa. Gut. Els da Scuol han numnadamain in glatsch natural. Lez sa denton mo vegnir fatgs, sche las temperaturas ein sut null grads. E lu sedebugnar el cun aua per che la cozza da glatsch vegn pli e pli grossa. Ad oz quei ei schon di freid minus 10, minus 15 grads. Contas ga sei bien da bugnar il glatsch? Also in se durant il di dà üna bella bunura aua, durant il di van eir sü la glieud chi va culs patins, però schi dess uossa propcha fraid, podaina nüzzer ora la not e lura daina dalla not amo ün'eada dus, trais jadas aua al glatsch. So, il glatsch natural ei bugnaus e artificial ei schon pinaus uras da di per las patinas. Oz mo mirar da buc in dies sin quei glatsch bletsch. So. Mario, has in per patinas per me? Natüral, id es güsta qui in per che no podain limar. Ina patina per profis da qua cheu. Aunc si cun in tegieli e surò cul crap diamant. So, quella patina ei scharfa. Perfect. Ed in quei cas vegn uss sclariu tge chi drova tut per saver ir sil glatsch. Pel glatsch artificial drovi in sistem da sfradentar, pliras maschinas per mantener il glatsch, naturalmein in capoglatsch passiunau e per far in glatsch natural sto esser freid, alura drova il glatsch e bia aua. Ed alla fin ein secapescha era patinas impurtontas. Ed jeu sai buc spitgar da dir oz a duvrar quellas patinas cheu. Grazie fetg Mario per quella investa. Sche vus duvreis ina gazza che va, puspei culla Zamboni se veis annunziar. E san già telefonar. Tschüss, Giancla. Sta bain, ciao. Ciao Giancarlo, sta bain, grazie. Woohoo! Ah. Ed en cass cun patinas mavan ei schon avon tschun milli onns. Lu era la patina giu sut, denton buc da fier, mobein da ossa.